Хас биирдии норуокка, омукка бэйэтин кэмин чулуу, күөн туттар дьоннордоох. Кинилэр олох араас кирбиилэригэр норуоттарын дьылҕатыгар, түһүүлээх-тахсыылаах кэмнэригэр сүҥкэн оруолу ылаллар, норуоттарын историятын оҥороллор. Сүүрбэһис үйэ саҕаланыыта саха норуоттан чаҕылхай салайааччылар тахсыбыттара. Максим Кирович Аммосов, Платон Алексеевич Ойунскай, Исидор Никифорович Барахов, Степан Максимович Аржаков, Степан Васильевич Васильев уонна да атыттар. Кинилэртэн уһулуччулаах миэстэни үс араас омук республикатыгар Саха сирэ, Казахстан, Киргизия курдук дойдуларга салайааччыны үлэлээбит чаҕылхай Максим буолар. Отутус сыллар бүтэһигэр оччотооҕу тыйыс кэм дьаһалынан туох баар норуот, омугуттан тутулуга суох бастыҥ салайааччыларын тутуу-хабыы саҕаланар, аана суох алдьархайдаах быһыы-майгы олохтонор. Бу кэмҥэ саха норуота бастыҥ салайааччыларыттан мэлийэр. Сэрии ыар сыллара чугаһаан ыган кэлэллэр. Бу кэмнэргэ Саха сирин бүттүүнүн үрдүнэн кураан дьыллар сатыылаан бараллар. Эбиитин Совнарком сыыһа дьаһалынан тыа сирин нэһилиэнньэлээх сирдэригэр аччыктааһын, хоргуйуу саҕаланар. Бу ыарахан, киһи өйүгэр батан киирбэт сыыһа хамсаныылар, дьаһаллар утары сыччах биир салайааччы утары барар. Ол Совнарком председателин солбуйааччы, үөрэхтээһин, культура, доруобуйа боппуруостарын быһаарар салайааччы Илья Егорович Винокуров. 2021 сыл. Бу сылга саха норуотун ол ынырыктаах, харах уулаах ыар кэмнэргэ норуотун имири эстииттэн быыһаабыт, норуот бүттүүн сүгүрүйэр биир бастыҥ салайааччыта Илья Егорович Винокуров төрөөбүтэ 125 сыла. Үүнэр көлүөнэбит кини туһунан төһө билэр эбит? Оҕолор, истибэтэ кэлин Илья Егорович Винокуров сиэн кими билэҕит? Ага. Государственные политические деятели. Все, молодец. Хатыҥарыыттан төрүттээх. Молодецтар. Максим уонна Ылдьаа Василий көрсөн чулуу уолаттара. Ааспыт үйэ үтүөтүн, өҥөтүн кэпсиир икки тус-туһунан дьылҕа. Нам улууһун ыччаттара Илья Винокуров, Максим Аммосов биир дойдулаахтар. 1896 сыллаах төрүөх Ылдьаа, оттон Максим 1897 сыллаах. Илья Винокуров Хатыҥ Арыы нэһилиэгэр төрөөбүт былыргыннан куһаҕан ыал. Оттон Максим Хатырык Аччыйар арыытыгар төрөөбүт. Максим аҕата Киир Киирик иккис кэргэниттэн Анастасия Васильевна Винокуроваттан оҕо. Бу кинилэр иккиэн Куонда Кириэс, билиҥҥитэ Нам нэһилиэнньэтэ, бу манна биир кылаастаах, түөрт сыллаах училищеҕа бу уолаттар үөрэнэ киирбиттэр. Илья уруттаан биир сыл уруттаан киирэр, Максим хойутаан бу пансионакка киирэ үөрэххэ киирэллэригэр миэстэ суох эбит. Биир оҕо ыалдьан, ол оннугар Максим үөрэххэ киирэр дьолломмут. Кинилэри үөрэппит учууталынан Казанскай университеты бүтэрбит Платон Ушницкай диэн учуутал буолар. Бу оҕолор сүрдээх сөбүлээбит учууталлара. Билиҥҥи бириэмэҕэ источниктары аахтахха, Максим ийэтэ Винокурова Анастасия Васильевна да диэн уонна Винокурова Анастасия Леонидовна диэн сылдьар. Ити чуолкайдана илик. Оттон Максим бэйэтин автобиографиятынан суруйарынан, ийэм Винокурова Анастасия Васильевна диэн бэйэтин илиитинэн суруйбута туоһулуур. Аны биир биэрсийэ баар, бу Анастасия Биһи биллэр эмиэ улууспут республикабыт бытыгар биллэр бырааттыы Винокуровтар сыдьааннара, онон бу Максим Аммосов эмиэ аймах аймах буолара буолуо диэн баар. Ол гынан баран ити эмиэ чуолкайдамматах дааннай буолар. Ол кэннэ дьылҕалара бу икки уолу өр кэмҥэ араартыыр. Ылдьаа хоту Булуҥ, Уус Дьааҥы улуустарынан Новосибирскай арыыларыгар тиийэ баран балыктыырга күһэллэр. Онтон Максим үөрэҕин салҕыы Дьокуускайга үөрэнэ барар. 1917 сыл үүнэр. Махсыым саҥа былаас олохтонуутугар революционнай хамсааһыннар будулуйар үөһүгэр оройунан түһэр. 1920 сыллаахха кини саҥа советскай былааһы Саха сиригэр олохтооһуну сүрүннүүр. Сүүрбэ сыллаахха төннөн баран кини дьэ бу туохха политический олоххо кыттыһыыта итинтэн хаҕаанар. Онтон Максим Кирович буоллаҕына куоракка киирэн үөрэнэн, онтон салгыы учительскай семинарияны бүтэрэн да, бу туох баар революционнай хамсааһыннарга барытыгар дьэ күүскэ кыттыбытынан барар. Ол аата 17 сыллаах буоллаҕа дии. Вот. Онтон дьэ сүүрбэ сыллар кэннэ дьэ ити кимниин Илья Егоровичтыын Тааттанан, Чурапчынан бу сэбиэскэй былааһы кэпсии да, нэһилиэнньэҕэ нууччалыы пропагандалыы да ол онно сылдьар кэмнэригэр бу Илья Егорович аата бу Максим Кировичтаах комиссияларыгар баар. Вот. Онтон ол кэннэ бу сэбиэскэй былааһы олохтооһун кэннэ бу Максим Максим Кирович онно ким Илья Илья Егорович 35 сыллаахха дылы улахан политическай олоххо киирэн бараннар, ол аата улахан государственный деятель буолан бараннар, бу туохха 35 сыллаахха дылы алтыспакка сылдьыбыттар. Көрсүбэккэ сылдьыбыттар. Онтон билэрбитинэн ол кэннэ дьэ кинилэр түөттэ көрсөллөр. Түөттэ көрсөн бараннар бу Ити кэмнэргэ Максим Кировичин этэргэ дылы Москванан, Казахстанынан, Киргизиянан үлэлии сылдьар киһи да. Онон сессияттан сессияҕа, мунньахтан мунньахха көрсүөхтэрин сөп. Онно диэн эттэххинэ буоллаҕына, ол түөрт көрсүһүүтүгэр буоллаҕына Максим Кирович кини уже Казахстан, Киргизияҕа үлэлии сылдьар буолан, дойдутун туһунан сураһар Бу дойдубутугар туох уопсайынан да иккиэн биир дойдулаахтар бу Эҥсиэли хочотун уолаттара. Ол иһин инник ыйытылаһан вот. Онтон дьэ бу Илья Илья Егорович Винокуров уонна ким Максим Кириллович Омуоһуп дьыалатыгар сороҕор дьон интириэһиргээн ыйыталлар. Бу маннык репрессияламмакка хайдах хаарыллыбакка хаалбыта диэн да. Онтон ылан көрдөххүнэ буоллаҕына биирэ политическай олоҕо хотуттан хаҕаланар. Хоту ити Тиксии Өлөөн улууһун олохтуурда. Кимин Максим Кириллович буолла манна манна сыантырга үлэлии сылдьар киһи. Ол иһин маннык ылан көрдөххүнэ биир туохтара суох курдук. Ону биһи 16 сыллаахха Алексей Михайлович, Константин Ильич буоламмыт, Аргунов буоламмыт бу кимиэхэ Лена Максимовна бараадьыппыт. Ону Лена Максимовна Илья Егорович туһунан сүрдээх үчүгэйдик ахтар этэ. Репрессия уодаһыннаах миэлиҥсэтэ Аммосовы хаайбыта. Ылдьааны сыччах биир суруктан Илья Николаевич Прядезниковка ыыппыт суругуттан сылтаан НКВД доппуруоһугар түбэһиннэрбитэ. Ол сурук ис хоһооно туох этэй? 1928 сыллаахха Илья Николаевич Притезниковы правительство чилиэнин Саха интеллигенин репрессияҕа түбэһэннэрэн хаайан бараннар, дьэгдьиир оҥоро сылдьаннар Илья Егорович Винокуров суругун булбуттар. Ол сурукка Максим Кирович Аммосов норуот өстөөҕө киниттэн көрдөспүт быраатын Дмитрий Кировиһы көрсүһүннэрэ Киргизияҕа ыытарыгар диэн. Ону НКВД следователэ доппуруостаан билбитинэн Илья Егорович Москваҕа бара сылдьан Аммосовы көрсүбүтүгэр көрдөһүүтэ эбит. Ити туһунан Егор, Егор Егорович Алексеев кинигэтигэр булуоххутун сөп. Дмитрий Кирович Илья Егорович Винокуров көмөтүнэн Киргизияҕа убайыгар Максим Кирович Аммосовы көрсө 1937 сыллаахха саас бара сылдьыбыта. Ирэ-хоро кэпсэтэн, эмтэнэн, убайыттан сүбэ-ама ылан кэлбитэ, ити кинилэр бүтэһик көрсүһүүлэрэ этэ. Дьэ бу сурук Илья Винокуровы Аммосов дьыалатыгар эмиэ хаарыйбыта. Ол эрэн төһө да ыгыылаах, түүрүүлээх силиэстийэ бардар да, саха ньургун уола Максим Кирович Аммосов аатын киртиппэтэҕэ, түһэн биэрбэтэҕэ. Следователи төттөрүтүн Аммосовтаах Винокуров аймахтыы буолбатахтар диэн түмүккэ аҕалар. Ону таһынан Аммосов Винокуровы кытта көрсүһүүлэртэн, кэпсэтиилэртэн куота көтө сылдьар курдук көстүбүтэ. Максим Кирович Аммосов хаайыллыбытын кэннэ дьоно кэргэнэ үс кыыһын кытта Киргизияттан саһан Москваҕа дьиэлэригэр кэлэллэр. Онно Москва дьиэлээхтэр этэ, Манежная уулуссаҕа. Биллэн туран, ити репрессия бириэмэтигэр барыта бобуулаах, хаайыылаах. Эн биир эмэ репрессияны киһини кытта кэпсэттэххин бэйэҥ хаайыыга барар кутталлааххын. Ону ол диэбэккэ Илья Егорович Винокуров Москваҕа командировкаҕа бардаҕына кэллэҕинэ, ол Аммосовтар дьиэ кэргэттигэр киилээн кэпсэтэрэ-ипсэтэрэ эбитэ үһү, морально да, материально да көмөлөһөрө эбит үһү. Он приходил ночами. Они беседовали с ней. И я видела, видела, как он, когда мама на стол чай ставила, отходили, чаш накрывала на стол, он под клеенку засовывал деньги, потому что мама не принимала. Так-то. Не часто он приходил. Он, ну, когда сессия была, он приезжал на сессию. Глубокую-глубокую ночью. Я удивляюсь его смелости, ведь у нас в парадном всегда стоял шпик. Его обязанность была докладывать, кто приходит, кому приходит, сколько времени было. И вот он не боялся, он приходил. Норуот өстөөҕө аатырбыт киһи оҕолоругар, дьиэ кэргэттэригэр оччотооҕу кэмҥэ көмөлөһүү билиннэҕинэ тугунан дьаалыйан тахсара биир этэ. Эмиэ тутуу, хаайыы. Бу да түгэҥҥэ Илья Егорович Винокуров бэйэтэ туһунан көрүүлээх, булгуруйбат модун санаалаах киһи киэнэ килбиэнэ буоларын туоһулуур. Олох биир сиргэ турбат, өлбүтү кытта өлбүт, суох диэн этэллэр. Олох сайдар. Эһин Аммыт улууһун биир саамай киэҥ туттар киһитэ Илья Егорович Винокуров биһи улууспут историятыгар элбэх суолу-ииһи хаалларбыта. Ол курдук, биһи улууспут тыатын хаһаайыстыбатын хайдарыгар бастакы машина-тракторнай станция тэриллиитин кини тэрийэн саҕалаабыта уонна бастакы директор буолбута. Илья Егорович МТС директорынан үлэлиирин саҕана Нам улууһугар бастакы Тимир Парзон Путилович диэн сүүрбэ трактор кэлбитэ. Ол тракторда кэлиэхтэрин иннинэ бу трактордарга үлэлиир дьоннору үөрэтии буолбута. Ол үөрэтиигэ уолаттар уонна кыргыттар, ол иһигэр бу Хомустаахтан, Намтан, атын нэһилиэктэртэн уонна чуолаан бу Хатырык нэһилиэгиттэн түөрт киһи үөрэммитин билэбит. Онтон холобура бу биһиэхэ манна биллэр спортсменбит Евгений Иванов эбэтэ Наталья Федоровна Иванова Собакина эмиэ бастакы трактористка буолан бу Хатырык нэһилиэгин сирдэрин тиэрэн хоруттаран күүстээх күүстээх үлэни ааспыта. Уонна хатырыктар хаамы биир биллэр эмиэ бэтэрээннэрэ Обутов Игнатий Лазаревич эмиэ 31-32 сыллаахха тракторда куурустарын ааһан 33 сыллаахтан ата ити Форзон диэн трактордарга үлэлээн кэлбитэ. 1941 сыл үүнэр. Дойду үрдүнэн харах уулаах, ыар сүтүктээх кэмнэр бүрүүкүүллэр. Чугас дьоннорун сэрии толоонугар сүтэрии хара суруктара илиитэһэллэр. Онуоха эбии сут-кураан дьыллар сатыылаан саха норуота улахан охсууну ылар. Байанай таҥастаах, тамаһыйдар сүрдээх сылбырҕа баҕайы киһи этэ уонна туохтуур баран тойотторго баран ыскылаар иһин Сэбиэдиссэйим буоллахтара буолуо тойоттору баран тугуй ыскылааккыт төһө төһө астаах баар диэн ыйыталаһар этэ уонна туохтаах аҕалан күлүүскүтүн диэн аһам күлүүһү ылар этэ уонна баран туохтаах маны олох түҥэтэ дьоҥҥо диэн онон түҥэтэн дьон бөҕө кимнээх үһү Ол ол аһын таҥаһын аһын этэ таҥаһын аһын барытын түҥэтэн, собо бөҕөнү, бурдук бөҕөнү түҥэтэн. Ону сөпсө көһүүтэ барбыт дьоннор махтаныы махтаналлар эрэ. Ол киһи кэлэн тыыннаах ордорбута диэн. 12 аастаах буоллам, телевизоры бааттым. Аны Чурапчыттан Туохха дылы Бэстээххэ лаһатыы киирэбит. Ынаҕы ууһу кэлтийэрэ көлүөннэр илдьэллэр. Ону ол эйдээхтэр ыраах аҕалаллар дуу угуспут да диэн, ынахпыт да диэн аһыыра суох. Мээнэ олох быыкааты халбаннара халбаннара ол көлүөнэ диэн. Аны ол аҕыйах хонон баран тэттэрии дьэ барбыттара ол сүөлэр. Ханнаммыт биһиэнэ хаалбыппыт. Онно ый аҥаара буолбуппут. Онно аспыт бүтэ онно хоргуйан өлүү элбэх этэ. Ону туохтаах таһаараҥҥыт туохтаах харайыҥ диэбит олохтоох киһи кэлэн оччотооҕуга управляющай эбитэ дуу туга эбитэ дуу туохта игиитин билбэппит дьэ харайыҥ тыаҕа таһаараҥҥыт диэн ону таһааран ойуурга таһаараллар этэ бука көрдөхтөрө буолуо ону ол таһааран харайбыттар этэ уонна атын дьэ билбэппин хайдах Борокуокка баран иһэн хоргуйан өлбүт киһи баар буоллаҕына тулуйан өлөр буоллар кэстэ хаалбычча ону буоллаҕына ол суорҕаҥа уһулаама ууга быраҕан иһэллэр балыга балыга буолара буолуо оннук балыга дьон ону көрөн турабыт хайдах диэхпитий бэйэлэхпитинэ мииннэ быраҕыахтара дуу диэн кэпсэтэбит олор эрэйдээхтэр биһиги балык аһылыга буолабыт дуу дии Чаһаам улахан махтал былдьаабына күрэпкэ Алдьархайдаах элбэх киһи дьэ тыыннаах ол кини кыскылаатахтара Тус-туспа дьылҕалаах саха чаҕылхай уолаттара, норуот историятын оҥорсубут чулуу дьоммут. История хабаан хапсыһыылаах ыарахан кэмнэригэр норуоттарын быыһыыр суолга таһаарбыт ытык уолаттара. Эҥсиэлим хочото, киэн тутун уолгунан, хотойдор бэртэрин көтүппүт дьолгунан, кэнэҕэс да кэпсэлгэ кыттыһар эр хорсун санаалаах үтүөкэн дьоҥҥунан.